hpung jawng nhtoi masat laban rai nga ai hte maren, anhte na hpung jawng sara, sarama ni woi awn rai nna e, ma ni mung Karai Kasang hpe shakawn sai, tsam nang ai, maka kap ai, myit su ai ma ni byin tai wa na matu, hpung jawng de sa ra ai lam i, chyeju hpring ai ma tai wa na matu, Chyum jawng, ndai hpung jawng de dat ra ai, sa ra ai lam hpe yu ngwi mahkawn hte shakawn ai lam mung hkrang shapraw hku rai sai, anhte na la lu ai. Dai majaw, ndai dai ni lata da ai ga baw hpe e tsun yang, ndai Karai Kasang a chyeju hte rai nna e, sarama lata da ai gaw, hpa baw rai ta nga yang, nang kaw e ga baw nga re, rai timung, ga baw ngai jau jaw tawn da lu mi gaw shai mat ai, rai timung, shai hkra n re, makam kri rawng ai hpung jawng ngu ai ga baw re. Rai timung, dai ni ngai nang kaw e lata da gaw, anhte yawng mu sai, hpaji byeng ya hte zai byeng ya ngu ai ga baw re. Hpaji byeng ya hte zai byeng ya ngu ai hpe chye na hkawn hkrang jang, makam kri dung ai hpung jawng ma ni byin tai wa na re. Dai majaw, kaga mi laklai shai gaw n re ngu hpe tsun mayu hku re. Rai yang, ndai kaw e yu ai shaloi, dai ni anhte myit kanau sha hti mat wa kaw lata tawn da chyum ga kaw na shawng tsun ga nga yang, Ga Shagawp daw kaba 9 kaji 8 kaw na 11 kaw azing ayang tsun tawn da hpe shawng yu ga, ndai gaw ga nhpaw hku rai nna re, ahkyak ai kri mung re. N kaw n law re ai wa hpe hkum shadum et, yu. Ya sharin achyin ai shaloi, n kaw n law re ai shaloi, sara sarama ni grai myit ru re. Hpung jawng sharin ai sara sarama ni grai myit ru ai, ga n madat ai, ndai lam re. Dai hpe shum sharin ai da, dai majaw dai hku n mai ai, n kaw n law n mai galaw ngu hpe tsun ai. Shi nang hpe n dawng na ra ai, n kaw n law galaw wa hpe sharin yang, rim la na sharin re ai shaloi, jahtum ai gaw n ju n dawng ai de du mat wa ai. N ju n dawng ra ai ngu ai lam ya ndai kaw ga nhpaw kaw ngai tsun mayu gaw, anhte dum na gaw, ma ni gaw shawng ningpawt kaw na e, asan sha re hpa mung i myit masin kaw e hpa mung n rawng ai, dai majaw gaw, sharin la ra ngu na tsun chye ai. Rai timung, kaja ai bungli hpe sharin ya na matu ahkyak ai, n kaja ai magam bungli akyang lailen ni gaw n sharin timung, shi chyu chyu chye re. Dai majaw hpung jawng nga ra ngu ndai hpe, anhte nawku hpung hku rai na ndai hpe galaw taw nga. Ga shadawn tsun yang, ma ni n sharin timung, gara hku masu ra ngu hpe e chye ai. Masu magaw tindan n jaw ra ai, shi hkrai shi chye taw ai, yu. Ma ni chye lagu re lu, htaw 7-Eleven hkan e gumgai dingla ni sa lagu ai sha n-ga, ma ni sa chye lagu ai. Ndai hku lagu ra yaw ngu na kanu kawa ni tindan n jaw ra ai, shi chyu chyu chye wa ai. Masha hpe gara hku manawn ra ai ngu ma, n sharin ya ra ai, shi chyu chyu chye ai. Hkritung kaw na nan chye wa ai. Hpa majaw rai ta nga yang, Chyum mungga kaw Madu Yesu Hkristu tsun ai gaw, nanhte gaw nanhte a kawa ngu ai gumlau nat kaw na prat wa ni re. Gumlau nat kaw tengman ai n nga ai. Shi masu magaw ga tsun yang, shi a myit hta na hte maren tsun ai, dai hku tsun nga ai. Adam kaw na yubak hta hkrat sum mat sai shinggyim masha gaw, Karai Kasang a man de du wa na matu, myit malai hte Karai Kasang hpang de sa wa ra ai. Kaja rat ni gaw, zai byeng ya ni gaw, Karai Kasang kaw na sa re majaw gaw, n sharin yang gara hku n chye ai. Dai majaw ma ni gaw, yubak n du gaw, hpa yubak n rawng ai ngu na tsun ai, anhte myit yu ga le. Gumlau nat kaw na prat wa ai re majaw, Karai Kasang hpe wa ngu na pyi n mai tsun ai. Sumsing lamu du na lam n nga ai. Yesu Hkristu a marang e n rai yang, gara hku n mai du ai. Ngai gaw lam re, ngai gaw asak re, ngai gaw tengman ai re, ngai kaw na n rai yang, kadai mung nye Wa kaw n du lu nga na, Madu Yesu Hkristu gaw hkrak sha asan brang lang sha tsun da ai. Sumsing mungdan kaw e gumlau nat a kasha ni du baw n re ai. Chyoi pra san seng ai Karai Kasang a nta masha ni du baw re ai. Ndai hpe anhte nawku hpung masha yawng hte chye ra ai, hpung sara sarama ni, sharin achyin ya ni yawng hte ma chye ra ai. Ndai hpe e anhte mu lu ai. Dai majaw gaw, ndai kaw e, ma ni hpe gaw, Chyum laika sharin ra ga ngu na sa wa re shaloi, Jinghpaw laika sharin ga ngu timung, mi tsun ai, n kaw n law galaw ai, n ju n dawng galaw rai jang, sharin achyin ya ai sara sarama ni ngai grai shakawn ai lu, shanhte grai myit galu ai. Ngai hpung up wa rai timung, ngai daram myit n du galu ai. N mau i? Dai majaw shakawn gring ai Sunday school sara sarama ni re ngu na ngai gaw, mana makal credit jaw ga re ai. Hpa majaw ndai zawn re gumlau nat a lata kaw na Karai Kasang a lata de du hkra, woi dun wa ai magam bungli galaw re gaw, nawku hpung kaw na ahkyak dik htum ai gaw, ndai hpung jawng re ngu hpe ndai kaw asan sha mu lu hku re. Rai yang, ya ndai kaw matut na yu yang, hpaji rawng ai wa hpe shadum u, shi nang hpe tsawra na ra ai. Hpaji rawng mayu, shangun mayu gaw kanu kawa ni a myit jasat re, Karai Kasang a myit jasat mung re. Rai timung, mi tsun ai n kaw n law re gaw, gumlau nat kaw nna sa wa majaw, dai hku byin ai hpe anhte dum ra ai. Hpaji rawng ai wa hpe shadum yang, shi grau nna hpaji rawng wa na re da yaw. Shi hpe shadum yang, hpaji rawng ngu gaw gara hku re ta nga shaloi da yaw. Nambat langai ndai kaw na matut na hti yu wa shaloi, Yehowa Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai myit gaw hpaji byeng ya a npawt re da kai. Dai majaw Yehowa Karai Kasang hpe hkrit ra ai yaw, ngu ai gaw, kanu kawa ni kaw na e kashu kasha ni hpe ginlen ra ai. Dai hku n ginlen rai jang gaw, hpa zawn n nawn ai gaw, Karai Kasang hpe gaw hkrit ra baw pyi re ngu kadu chye na jang e, hpaji rawng wa n tai ai. Karai Kasang hpe n hkrit hkungga wa gaw hpaji rawng ai masha n re ga. Dinghpring ai wa hpe sharin yang, shi grau nna chye chyang wa na ra ai. Yaw, dai majaw dinghpring ai wa hpe sharin yang grau chye chyang wa na, shaloi gaw dinghpring ai ngu gaw hpa rai, n rai i? Rai na e, hpaji byeng ya ngu gaw hpa rai? Rai jang, nang kaw yu ga nga yang gaw, hpaji byeng ya hte zai byeng ya ngu re. English hku gaw wisdom and understanding ngu tsun ai. Ndai myu lahkawng ndai hku rai nga. Dai majaw gaw, hpaji byeng ya gaw gara re ta nga, Yehowa hpe hkrit hkungga ai myit gaw, hpaji byeng ya a npawt re da. Yawng rai shi npawt hta naw re, yaw. Ndai kaw nan ahkyak dik ai. Dai hpe shawng, Yehowa Karai Kasang hpe hkrit ra ai, hkungga ra ngu hpe chye na ra ai. Chyoi pra ai wa hpe chye chyap ai myit gaw zai byeng ya rai nga ai, yaw. Chyoi pra ai wa hpe chye chyap ai ngu gaw, masha langai mi hpe e, kalang mung n mu yu ga wa hpe, marai langai mi e n shachyen ya yang, gara hku n chye ai. Maigan masha ni jahtam gaw, rau sha dung taw nga rai nna e, rai timung, manang woi sa n ga lai. Rai jang e, tinang chye taw nga marai langai mi gaw, aw, ndai wa gaw, ndai wa re, ndai wa re, ngu na n shachyen ya yang, shaga ma n shaga ai. Dai hku re. Dai majaw gaw, anhte kamsham ai ni gaw, kanu kawa da, hpung sara ni, sarama ni da, Sunday school sara sarama ni mahkra anhte yawng hte gaw, anhte ma ni hpe e, nambat langai gaw Karai Kasang hte shachyen ya ra ai. Rai na e, ya ndai Karai Kasang hpe e hkrit hkungga ngu gaw hpaji byeng ya ngu, mungkan ga kaw na hpaji grai hkan tam hkawm ai. Rai timung, dai hpaji gaw, htani htana asak hpaji n rawng ai. Ndai asak hkrung ai chyum mungga kaw chyu sha, htani htana asak re. Dai majaw gaw, dai ni, ndai lam a majaw, ya Sunday school sara sarama ni ap nawng nna daw jau ya, sharin achyin ya shaloi, grai ahkyak dik htum re. Dai majaw, ndai ni hpe e mung anhte grai shagrau ra ai, manu chye shadan ra ai, ya manghkang langai mi byin chye gaw grau hku ta nga, Sunday school sara sarama ni sharin taw nga ai hpe, ap nawng taw nga hpe, anhte nawku hpung hku na gaw masat ra ai, hkungga ra ai. Rai nna, kanu kawa ni mung ndai ni hpe e manu chye shadan ra ai, kasha ni hpe e, nanhte sara sarama ni sharin ai hpe atsawm madat mu re lu yaw, ngu nna na kaw nan i, dawk bang dat na n rai jang, n kaw n raw galaw ai. N kaw n raw galaw gaw, dai hpe e grai jaw zawn nna shadu nna rai mat jang gaw, shut sai, myi tsun ai n kaw n raw galaw rai jang gaw, dai wa hpe e sharin mayu ai myit masin pyi sara sarama ni kaw mai mat na ra ai. Dai hku n mai byin ai, dai majaw yawng nan anhte hpungjawng hpe e anhte lit jawm bang ra ai, atsam jawm bang ra ngu lachyum ndai kaw mu lu hku re. Kaning rai nme law, nye a majaw na nhtoi ni galu wa na, lachyum gaw, Karai Kasang a mungga lu la sai nga jang, Karai Kasang a majaw nhtoi ni galu nga gaw asak galu na ngu re, rai nna, shaning ni law htam wa na ngu ai mung, asak galu na. Dai majaw ndai lam hpe e mu ai majaw gaw, anhte tsawra ai nu wa hpung masha ni e, kaja nan ahkyak ai mungga hpe e anhte mu lu ai, ndai kaw e sarama tang madun tawn da ai hpe e mung mu lu ai, dai hpe ma anhte jawm hkaja na re. Ndai Ga Shagawp daw kaba 22 kaji 6 gaw, ma kaji hpe shi hkan mai ai lam hta sharin u, shing rai jang, dingla wa yang pyi, lam n myit na ra ai. Dai majaw ma kaji ni hpe sharin ra ai ngu, myi original gaw gumlau nat a kasha re ai majaw gaw, Karai Kasang a kasha tai wa hkra rai nna, sharin la na matu gaw, anhte kanu wa ni a lit, yawng hte a lit re ngu hpe ndai kaw anhte mu lu ai. Kai, ya gaw, nang kaw sarama lai garan tawn nna tsun ai hpe e ngai yu shaloi gaw, kanu kawa ni a lit da yaw, hpa baw re ngu na dai hpe yu shaloi, Tara Jahprang laika daw kaba 6 kaji 5 kaw na 7 kaw rau hti u ga le. Dai rai, dai na a Karai Kasang Yehowa hpe na a myit masin mahkra hte, na a kraw lawang mahkra hte, na a n-gun lagawng mahkra hte tsawra nga u. Dai ni ngai nang hpe hkang da ai ga ndai hpe na a kraw lawang e gun nga u. Dai hpe na a nsha ni hpe nang sharin achyin ya nga lu na rai ndai. Nta e dung nga let mung, lam e hkawm nga let mung, taw nga rawt wa let mung, ga ndai tsun nga na rai ndai. Ndai gaw kanu kawa ni hpe, Israela amyu masha ni kanu kawa ni hpe Karai Kasang nan matsun ai. Dai majaw Karai Kasang hpe shachyen ya re. Dai majaw Karai Kasang gaw tsun ai shaloi English ga gaw ngai tsun sai, English ni gaw learn by heart ngu na tsun ai. Myit masin kraw lawang kaw na sharin la mu, ngu i, alut chyet ai hpe tsun ai la i, Myen gaw. Rai timung, ndai Hebre ni gaw learn by mouth da, ndai n-gup hku rai nna sharin la mu ngu. Ngai pyi naw n-gup n kam hpaw yang me nga na e, n-gup pat tawn da na ngut ai baw n re ngu hpe, nang kaw mu lu ai. Kanu kawa ni mung n-gup hpaw dan ra ai, ma ni mung hkan tsun u ngu i tsun dan rai na e, ndai hku sharin ya baw re, n sharin nan n mai ngu ai, kanu kawa ni a lit re ngu, dai hku mu lu ai. Kalang lang gaw anhte ma ni hpe, ya, ndai ma gaw grai myit su le, a ga grai madat ai law nga, ndai ni kanu kawa arang bang da gaw, nta gaw majoi brang pra dat da gaw, raw sha re, n sharin ai ja gaw hpa baw chye wa rai. Num kara hku gasoi wa ra ngu mung chye wa ai, n sharin ra ai. Matsat shapat re gara hku galaw wa ngu kaba wa jang, n sharin tim chye wa ai. N kaja lam mahkra gaw n sharin ai sha chye ai. Dai re, dai majaw dai kaw na anhte sharin ai lam kaja nan galaw ra ngu hpe anhte mu lu. Dan na Ehpesu laika daw kaba 6 kaji 4 kaw, nanhte mung, nu wa ni e, nanhte a kasha ni hpe masin hkum shapawt myit, dai Madu a sharin achyin ai hte daru shadum ai lam hta shanhte hpe bau maga mu. Ndai kaw ahkyak ai, pawt na sharin ai hte gaw n ngut ai hku rai nga, Madu Yesu Hkristu gara hku sharin ai i ngu hpe yu nna tsun dan ra ai da. Dai majaw dai Madu hta e, sa pawt na rai jang, n madat masai gaw i, ndai baw n mai ai. De shawng gaw hpa baw tsun ai ta nga ai, anhte yawng chye chyalu re. Dai majaw ndai lam gaw, ya ndai kanu kawa ni kaw e lit nga ai ngu sharin achyin lam hpe dai hpe tsun ai ga re. Ga Shagawp laika kaw e matut na tsun ai gaw, gara hku ta nga yang, ma kaji hpe shi hkan mai ai lam hta sharin u, dingla wa yang pyi shi lam n myit na ra ai, n nga i? Dai majaw gaw, ma kaji hpe shi hkan mai ai lam hta sharin u, shaloi dingla wa yang pyi n myit na ra ai. Dai majaw, ma ni hpe sharin ai gaw ndai laten re. Ya gara hku rai tang, nkau mi gaw anhte tsang na le, grai tsang na, kanu kawa ni tsang na, he, tinang buga kaw na anhte sa wa shaloi, Japan ga n chye, nye ngaw nga taw nga hkawm jang, nye kasha ni dagu n byin u ga, ngu nta gaw Japan ga ya ga sana ngu de rai na e, ma ni hpe jahten ai. N mai ai. Japan kaw shangai ma ni, Japan ga n chye na kachyi shum tsang. Shanhte hpa baw rai ta nga yang, native Japanese speaker shaga wa na re. America kaw e nga ni, England kaw nga ni, Jinghpaw ga, shaloi English ga n chye na kachyi mi n tsang ra. Shanhte native English speaker ga wa na. Ahkyak gaw tinang a ga shamat kau na hpe tsang ra ai. Ndai gaw anhte hpungjawng kaw, anhte tinang a amyu baw ga i, tinang a heart language hpe ma n chye n mai ngu na sharin achyin ya ra gaw, ndai majaw re hpe, dum ga danan nta kaw mung, tinang a ga hkrak woi ga, tinang a ga hpe n tat ai gaw Karai Kasang a lata amu hpe manu shadan ai ngu ai lachyum re ngu ndai hku anhte chye na la ra ai. Gai ya, sharin achyin ya ai sara sarama ni i, dai ni a lam garan ginhka da hpe mu lu ai, dai kaw yu yang gaw, ya, Luka daw kaba 2 kaji 52 kaw gara hku tsun a ta, rau hti u ga lai i? Yesu gaw hpaji byeng ya kunghpan wa ai hte, gawng shayan kaba wa nna, Karai Kasang a man e mung, masha a man e mung, myi man pa wa nga ai. Yu. Yesu Hkristu gaw perfect i, anhte na mana maka role model gaw ndai re. Ya kalang lang gaw anhte masha hpe shagrau nna, ndai wa gaw nye role model rai ngu na, shagrau gaw kaja rai timung, na role model gaw masha kaw sa tawn sai nga jang gaw, shut kaba byin mat chye ai. Dai majaw gaw, grai rai nna nga na e, woi shakawn taw nga ai jang gaw, ya hkring gaw, nyup i, myit mada byin pru wa ai, dai hku byin chye. Dai majaw gaw, ndai hku n re, Madu Yesu hpe chyu sha, anhte gaw role model hku tawn ra ai, dai hpe ahkyak i, anhte shadawn chyit na hku anhte tawn ra ngu hpe, dai hpe mu lu ai. Shaloi anhte gaw, Madu Yesu Hkristu hpe shi kaba wa gaw, hpaji byeng ya kunghpan wa ai, hkunggawng shayan tsawm hta galu kaba wa nna, Karai Kasang a man shinggyim sha myi man pa nga hte maren, anhte kashu kasha ni hpe ma ndai hku byin shangun ai n re i? Byin shangun mayu ai re majaw gaw, ndai hku byin shangun ra. Mahte daw kaba 18 kaji, ya nang kaw e ngai, ya nang kaw e myit tsun ai kaw e, anhte sarama e, lawu ga, ginwang kaw na Hkristan hpaji dap hpawn rai nga sarama ka tawn da ai, grai hkrak ai, grai hkrak ai lawm ai, ngai dai hpe e lami hti dan na. Karai Kasang a mungga hpe sharin achyin ya nga ai sara sarama ni gaw, grai ahkyak ai lit hpe gun hpai nga ai re ngu nna myit dum ra nga ai. Atang ahpa sha n mai myit ai. Sunday school sarama sha re ngu na atang ahpa ra n mai nga ai, grai manu dan ai hku myit ra ai da. Mungga hpe sharin ya nga ai sara sara num ni gaw, tinang sharin ya ai mungga hpe atsawm chye na hkawn hkrang ra ai. Kai, tinang n hkawn hkrang ai hpe e sharin ya na matu gaw, n mai byin ai hku rai nga. Dan jaw tinang nan hkawn hkrang ra ai. Dai hkawn hkrang na matu gade arawng bang ra ngu gaw, ne, ya mi yet, sharin sara sarama ni yawng chye na nga, ya pyi gaw mungga madat ma kun n chye. Rai timung, nang gaw anhte record nga majaw gaw, dum na re. Shanhte gaw npu gaw lit nga taw nga majaw i, ndai hku re. Rai jang, anhte kanu kawa ni mung dai hpe e gaw anhte manu chye shadan ra ai. Kanu kawa ni hku rai nna e, dai hpe e manu n chye shadan rai jang gaw, ma ni n kaw n daw rai jang ai, myit htum ai, kanu kawa, sara sarama ni myit htum sai nga jang gaw, bungli n byin sai gaw. Dai hku n byin u ga, dai na gaw, tinang n chye da ai lam ni hpe gara hku mung n mai ginlen ya nga ai. Tinang n chye da hpe n mai ginlen ai. Tinang nan galai shai let wenyi n-gun hkam la, tinang nan hkye hkrang la ai chyeju, Yesu Hkristu hkye hkrang la ai chyeju n chye na, n hkawn hkrang yang, gara hku na mung n mai ginlen ai. Tinang hpe shawng sharin ya na matu, Karai Kasang kaw hpyi nem ra ai, sara sarama ni a lit i, ngai rai n hkawn hkrang ai rai yang, Madu Karai Kasang wa e ngai hpe mungga hkawn hkrang shangun ngu na kyu hpyi na rai jang, lam lama ma hku rai nna, atsawm sha hkawn hkrang shangun ai chyoi pra wenyi n-gun jaw nna, shabyin ya na ra ai. Sharin ginlen ai hpe myit shang sha hkra sharin hkam la lu na matu, sharin ginlam ni hpe atsawm hkyen lajang da ra ai, ndai sara sarama ni i, lit nga ai nga timung, hpa hpa atang sha rai na i, gat sharin dai hku n rai jang, atsawm sha rai na, dai hpa hpa baw baw sharin na ngu nna, atsawm galaw ra ai da. Hkristu Yesu hta e Karai Kasang a grau htum ai shaga la ai lam ngu ai kumhpa hpe lu la nna, bandung shadaw du hkra ngai gat shachyut nngai. Ndai gaw kasa Pawlu kaw Chyoi Pra Wenyi shadut nna e, shi gaw bandung shadaw du hkra rai nna gat shachyut ai ngu lachyum, hpa baw shachyut a ta nga shaloi, yaw, Yesu Hkristu hta e Karai Kasang a grau htum ai shaga la ai bungli re. Dai majaw ndai mungga hpe atsawm sha sharin achyin ya na matu, tinang nan galai shai ai sak hkrung lam rai ra ai, ngu hpe mu lu ai. Sara sarama ni gaw, myit masin hta chye na hkawn hkrang hkra sharin achyin ya mayu ai myit masin rawng ra ai. Myen hku a wut chye tan chye ngu i, n mai sharin ai da, kaja nan shanhte jawng ma ni chye na hkawn hkrang ra ngu myit masin rawng na sharin ra ai da. Dan sharin gaw sharin na shara sha n re, hpa baw sharin na shara sha n re da. Prat a asak nan re, prat a asak, chyum mungga buk ting gaw asak re ndai. Dai majaw Karai Kasang kaw na asak re, dai majaw ndai hpe sharin ya majaw gaw asak re. Ja chyum mungga sharin la ai lam gaw jahtum n re yu, ja chyum mungga sharin la ai gaw jahtum n rai shi yaw. Dai wa grai hkrak ai tsun ai, galai shai ai sak hkrung lam hte du hkra lam madun ya ra ai. Galai shai gaw Madu Yesu Hkristu hpe, Yesu Hkristu a wenyi lu la hkra tsun dan nna, dai lu la sai nga jang she, dai gaw hkye hkrang la kaw du ai, htani htana asak lu la lam, dai rai ngai chyum chyawng, Sunday school sa sai re majaw gaw, hkum tsup sai n ngut ai, hkawn hkrang ai maga de du hkra sa ra ai da, ya ndai sara ma ga lajang tawn da hpe hti dan taw nga ga re. Sara num ni a ahkyak dik ai lit gaw sharin hkam la nga ai ni, hkye hkrang la ai hkrum ai hkrun lam de du hkra woi sa ra ai. Tinang nan yu, hpung masha ni hpe hkye hkrang la ai chyeju lu la hkra, ma ni hpe dai tsun dan na majaw, tinang nan n lu la yang, hpa chye shaw jaw na, n rai. Dai majaw, tinang nan chyawm chye na ra ai, hkawn hkrang ra ai da. Madu Yesu a sak hkrung hkawm sa lam hpe grau chye na wa na, Madu Yesu gaw hkye hkrang la ai wa re ngu ai kamsham lam hpe jaw ya ra ai. Madu Yesu gaw asak hkrung nga ai Karai Kasang re ngu nna mu mada hkam la ai, wa ai, wa lu na matu sharin achyin ra ai. Ndai gaw, sharin achyin ya ai sara sarama ni ahpa atang n mai ai, gara hku rai preparation galaw na, gara hku myit jasat rawng ra ai ngu hpe, ndai sarama grai chye ka tawn da nga ai. Ndai hpe mu lu ai. Mahte daw kaba 18 kaji 10 kaw mung, dai rai nna ma kaji langai mi hpe, nanhte n kawn n sawn, kau myit ga sadi nga mu, nanhte hpe ngai tsun made ga, sumsing lamu kata e, nanhte a lamu kasa ni gaw, shanhte a lamu kasa ni gaw, sumsing lamu na nye Wa a myi man hpe galoi mung a mada nga ma ai. Dai majaw gaw, ndai bungli gaw Sunday school bungli ni i hpung jawng ma sharin ai bungli gaw ahpa atang n re, kaja nan ahkyak dik htum ai re ngu na, anhte kanu kawa mung chye ra ai, hkam la ra ai, sharin ai sara sarama ni mung yawng dai hku rai nna, chye na hkam la ra ai ngu ai hpe e mu lu hku re. Ya Mahte daw kaba 18 kaji 6 kaw yu ga, ngai hpe kamsham nga ai ndai ma kaji ni hta na langai mi hpe myit kataw shangun ai wa kadai mung, shi a du hta htumrin lung kaba noi nna, nawng hta sung htum ai shara de jahkrat kau na gaw ging nga ai. Kai, i hkrit ai rai. Ngai gaw hpung magam gun wa shaloi, grau hkrit dik htum ai gaw ndai rai sai, nye a matu. Karai Kasang a mungga hte nhtan shai hku sa sharin hkrup na hpe hkrit ai. Dai jang, mungga hte nhtan shai hku rai nna sa sharin hkrup jang gaw, dai wa gaw hpa rai ta nga, nang gaw lam woi shadam ai wa re nga majaw, htumrin nga na nlung hte rai nna mam rin ai le i, dai hpe e du kaw gyit noi nna htaw, namuk tara kata de e grau sung ai de, kabai bang kau na gaw ging dan nga ai da. I kam ma rai. Kam ai ni nga sa malu tsim sha yaw. N kam ai. Dai majaw n mai sharin shut ai ngu nngai gaw anhte mu lu ai. Kai, rai sa. Mahte daw kaba 18 kaji 10 gaw gara hku bai tsun ai ta? Dai ma kaji langai mi hpe pyi nanhte n gawn n sawn n di kau mi ga, sadi nga mu. Nanhte hpe ngai tsun made ga, sumsing lamu kata e shanhte a lamu kasa ni gaw, sumsing lamu na nye Wa a myi man hpe galoi mung a mada nga ma ai. Lamu kasa ni pyi gaw sumsing Kawa Karai Kasang hpa baw shangun na ta ngu, ready, jingrim dai hku sha nga ta, Karai Kasang hpe gade hkungga ngu i, anhte mung dai hku rai ra ai. Ma langai mi hpe n gawn n sawn n mai galaw ai. Sunday school sara sarama ni mung ndai ma, shanhte grai myit galu na sharin taw nga, grai manu dan ai. Galu kaba wa shaloi, kanu wa a matu lawm sai, tinang a matu lawm ai, amyu hte mungdan a matu lawm ai, sumsing Karai Kasang a matu re ngu hpe myit dum ra ai. Kana, sharin achyin hkam la ai ni a matu bai tsun ai, ndai daw lami naw tsun nna hpungdim na re. Ehpesu daw kaba 6 kaji 1 kaw na 2 kaw, ma ni e, nanhte a kanu yan kawa hpe dai Madu hta madat mara nga mu, dai gaw ging dan ai lam rai nga ai. Nang nga mu nga mai ai hkrum nna, na nhtoi gaw dai mungdan hta galu kaba nga lit ga, na nnu yan nwa hpe hkungga la ra di u. Ma ni yaw, ndai Japan ga kaw nga, shang ga maigan ga kaw nga taw nga ma ni hpe le, kanu kawa ni gaw, ma ni hpe n mai sharin ai da nga, philosophy gara kaw na sa la mat wa ma kun chye rai na, n sharin, dai hku dat ta, kanu kawa hpe gaw, gara hku rai ta, myi ni, mana maka myi tu hkra hkra rai na e, marawn e, kanu kawa ni hpe yawn shangun ai, n mai galaw ai, ma ni hpe grai sadi ra ai. Dai majaw gaw, dai ma ni dai hku nna, nu yan wa mung galoi rai timung, shan hpe hkungga na hkrai hkrai tsun, n rai i, shan a ga madat na ya tsun, nga na tsun nna, dai hku rai na rai chye, n mai ai. Dai zawn kanu kawa hpe n kaw n daw galaw ni, asak n galu ai. Dinghta mungkan ga kaw e, nhtoi n galu ai, dai hpe dum ra, dan chyawm ma ni gaw sharin nan sharin la ra, kanu kawa Sunday school npawt ngu na gaw, hpa baw i, hpung jawng a npawt gaw kanu kawa ni re, n-gun bang ra ai, ndai hpe ma, anhte sharin la ga. Ga Shagawp laika daw kaba 4 kaji 13 kaw, dai kaw gaw n rawng sai nhten. Sharin achyin ai, htaw Reverend Nshang majaw ka da ai. Sharin achyin ai lam hpe manat nga mu, dai hpe hkum dat dat u. Dai gaw na a asak rai nga ai majaw sin da u. Sharin achyin ai hpe n mai jahkring kau ai. Sunday school de e ma ni sa shangun tip, n sa tim hpa n rai. Ai, ma ni grai bai, ai, jawng grai, jawng gaw chyu shin grai nga ai, ya manghkang gaw ndai re ai. Laban ya shani chyu shin n lung ra ai. Karai Kasang lit la na re ai. Kanu kawa ni hkrak sha dai hpe anhte myit dawdan ra ai. Nang gaw e, nawku hpung a hpung jawng shin ai law nga shaloi gaw, e, jawng kaw e hpa baw da aw, ginsup ai poi lai, ginsup lamang hpe Japan hku hpa baw da, ondo kai nga ya, ya de shin achyin ai, bukatsu nga tsun ai, ngai n chye rai timung, bukatsu nga ai da, bukatsu nga hpa baw rai, ginsup shingjawng ai poi nga da. Nanhte mai jahkring ai le kanu wa ni, i rai. Ginsup ai nga gaw, daram ahkyak ai, lani mi da ya galang, Jinghpaw laika shin ai, Chyum laika woi sharin ai, buga tsu nga n sa sai. Ngai grai myit htum ai nga, hpa majaw rai. Ya de hkalup hkam ai marai 14 hpe e, Chyum laika woi sharin ai. Kalang sharin ngut sai, marai hkawng sha sa, sharin ngut wa nga, ya hkring hkawng masum pai sa, npawt kaw na pai sa na i, matut na sa na i, n tep n hkap rai na, ngut wa mahka sha pai sa mung nga, gara hku sharin la na, ngai ndai lam hpe atsawm sha chye na, dai majaw gaw, ya sara sarama ni gade myit htum na n ngu, anhte myit htum ai baw n galaw ga, anhte madi shadaw ya ga. Jawng kaw na hpaji ahkyak ai, rai timung, grau ahkyak dik htum ai gaw, nawku hpung jawng na re, asak re ndai gaw, htani htana asak re, ndai hpe anhte manu shadan ga, ndai gaw ahkyak dik htum re hpe, TKBC nawku hpung ngu nna gawgap tawn da gaw, ndai hpe madung dat ai re. Dai n rai yang majaw, shinggan hpaji hte sharin ga nga yang gaw, gara kaw mai sharin ai gaw, ndai hpe myit yu ga, ngu na n-gun jaw mayu ga rai sai. Rai jang gaw, ga shagawp 3, daw kaji 11 kaw na 12, ngai sha e, Yehowa a sharin ai hpe n kawn n sawn hkum rai ai, yaw ndai gaw nga nga, n kawn n sawn anhte galaw ga le. Lai wa sai ten hta anhte kanu kawa ni dai hku galaw hkrup yang, ya Karai Kasang gaw hpyi nem tawng ban ra. Rai nna, dai hku n galaw hkrup u ga ngu. Rai jang wa yu, shi nang hpe daru yang, gawng hkum run e. Ya ndai Karai Kasang a mungga hku anhte hpe e, daru taw nga n ga, sharin taw nga. Kawa gaw sharawng awng ai kasha hpe sharin ya ai zawn, Yehowa gaw tsawra ai wa hpe sharin nga ai. Sunday school sara sarama ni mung n tsawra yang, gara hku na mung n du ap nawng ai. Kashu kasha ni hpe tsawra na, hkrap myi prwi hte pya rai na i, ap nawng ai re. Dai gaw kanu kawa ni pai sa hta lawm re jang gaw ngut masai. Sadi ga lu yaw, ndai gaw Karai Kasang a mungga re, n mai galaw ai. Tinang a kasha ni hpe tsawra ai shaloi, nye kasha hpe sharin, n mai sharin ya ngu, n mai galaw. Jahtum ai hpa baw rai ta, myi prwi si prat, pru shangun ai baw rai, dai hku n mai ai. Kanu kawa ni gaw, sara sarama ni hpe ma, hkungga na she, hkungga na hku shachyen ya ra ai. Kanu kawa ni gaw, kasha ni a man kaw e, Sunday school sara sarama ni, hpungwoi ni a lam shadan nhkan galaw dan sai kaw na gaw, lata sa shakram yang pyaw n, nanhte chye i ma ni na lachyum. Kanu kawa ni hpungwoi ni hpe gara hku shadan nhkan galaw ngu hpe mung, ma ni kaw pru ai. Gara hku rai shadu ai. Kai kai shakram ga nga shaloi gaw, sara sarama de shakram ai, n kam shakram ai. Hpa baw byin ai re. N hkungga, n kaw n law galaw dan ai. Kanu kawa ni galaw jang, kasha ni ndai hku pru wa ai. Atsawm sha chye re lu. Dai majaw ngai gaw nang anhte nawku hpung kaw na ma ni, KBC mungkan kaw yaw, TKBC na ma ni gaw, mungkan kaw ga n madat ai kaw nambat langai lu ai re. Marai 24 KBC kaw na ECCD awng ai Hkristan hpaji hpa-awn ni nan sa du re shaloi, ndai ga sa tsun da ai re, majoi tsun ai n re. Dai majaw anhte gaw myit malai ten rai sai, myit malai lu ging ai ten rai sai. Asak mung anhte gade ning rai wa sa ta? 23 ning rai sai. Dai majaw gaw, galai shai ga, rai majaw tinang a kashu kasha ni hpe sharin achyin ai lam hta mungga hku sha sa ga, kaga hpaji hku gaw ahkyak ai, rai timung, grau ahkyak ai gaw mungga re. Dan na, buga hpung ni a lit hpe anhte tsun jahtum yu ga re. Dai majaw gaw, Mahte daw kaba 19 kaji 14 gaw, ma ni hpe ngai hpang de shaga sa wa nna ahkang jaw nna, shanhte hpe hkum ban shadang myit yaw, dai rai sai. Mahte daw kaba 16 kaji 18 kaw rawng nga ai. Hpa majaw re, ma ni hpe ngai hpang de sa nga, nawku jawng de myit mahkawn hkawn ai kaw, hpung jawng de woi sa nga i, sam nang maka kap wa na, myit su myit gawp na, Karai Kasang a chyeju lu la na matu, sa wa myit ngu nna, mahkawn hkawn ai ngai na dat ai. Ndai re ai, dai majaw gaw, dai ni tsawra ai nu wa hpung masha ni, Ya tsawmra mi aten galu sai majaw, ndai hte re, ndai hpung jawng nhtoi masat ai laban hta e, anhte sharin la gaw, kanu kawa ni a matu lawm ai, sharin sara sarama ni a matu lawm ai, na e, sharin hkam la na ni yawng a matu mung lawm ai. Dai majaw ya ma n du shi rai timung, htawm hpang ma lu wa na re, ne, n tsang ga lu na re. Dai majaw dai lam mahkra a matu anhte yawng baw bang gun nna e, Karai Kasang a mungga nga hku matut nna sa wa ga, ngu na asak hkrung ai mungga hpe, ndai hte hte hpungdim ai hku rai, mungga madat hkam la ni anhte yawng a ntsa hta Karai Kasang a chyeju hpring tsup nga mu ga law.